Kristoni takuk bukuk songno haine hai khane hamjakma tei jeba yaparo keseng ini haine hai kaitoni kokno sereng layana tini ni sereng menghengke Phunukjakmani Chapter 5 no sereng layana gapaidi jeng kolok layana Phunukjakmani Chapter 5 ek ni simi pajora ang poriwana oro kok bokrogo suijak tongo mera besani kok achuk thayungo achugui tongnaini yagra yago ang bijap dolsa nukha abo bising saka suijak mang pia sil kaisini bujak apro ang suari phan gnang khoroksano nukha bohai hnei sotonei saklaika sabo sil rokno sakagui o bijap no phiokna chuk a bijap no phiogui naiwi manai khoroksa phano krei chukna hawo biya sengsaro biya ha tolao biya a bijap no phiogui nainai abo tei chuknai borok khoroksa phano krei ni bai ang selugui kapkha hake okra rokni bere khoroksa ano hai hnei saka ta kapdi naisedi juda bosongni singho Daud bosongni a borok kotor bo keplai engkha hake bo a sil kaisini no sekagui a bijap no phiogui mano o elemba poriman bisingtei kaitor sono ketalke hamre klaiten geseng tini omono tuina sereng lainai nirok mito tongbaita chapter 4 no tui jeng sereng laikya abong ka John chukno hawat langai buskang ni salo bomo hai ngai bono tui samani ba Phunukjakmani ke chapter 5 boh keseng nugo ro mera besani kok ni kok bokro suijak ke achuk thayung bo achugui tongnai ni yagra yago bijap doljak nukha bijap dolsa mane doljak dolsa kaisa nukha getabok jeng wansop layana u doljak bijap sil kaisni bujak doljak bijap doljago temato ba tema suijak tongro bising saka suijak tong neisau okay silbu kaisni silbai sil bujak ro jengno kok thaise bai sawani ke u bijap mane u doljak bijabo paithakni mol paithago tma nai aroni bisingni kokrok suijak tong geseng chapter 6 o naikha ke u doljak bijabo tma suijak tong aroni detail jeng chapter 6 ni simi jeng nuknai chapter 6 ni simi detail ke jeng nuknai jeng buskani salo bono sereng layana sat bosor kosto ekto o tma ngai aro jeng sarai ke suijak nugu chapter 6 chapter 7 no get tei temanuk aro o bijap no khlok jakmani jeng nugu tei kaba tama fainai aborok no jeng suijak nuk ge John bono no Jisu Kristo bai jugno hawt langai phunukjago tama ngai ge aro bijabo suijak jeng nuk ge jeng chapter 6 o porinai ke nuknai bo sil no khlokmani second sil no khlokmani satta sil bujakle a sil no khlokmani jeng nugu ulo jeng bono nailinai ge omo haikena chapter 8 obo sil khlokmani jeng nugu Jisu Kristo bo u sil no khlokmani nugu ge omo haikena chapter 7 6 7 8 rogo sil khlokmani subrai Jisu jini subrai Jisu Kristo sil bujak no khlokmani jeng nugu u bijap no abo u boy chini thani rojak jeng jodi
revelation phunukjakmani boino jeng kaitor bai rojagia ba jini thani obo gori hinke tei phunukjakmani no kholokjagia hinke jeng busia angkamang jeng sia angkamang tma bwskango phainai ba tma jengno naisingi tong bomo hai jinis naisingi tong jeng bono sia angkamang haipana tabok jeng palaikana kapal kaha jini thani boy bo kholokjak Jisu Kristo khologui roka haini bagino ang puila basaka jini phunukjakmani no jeng bujiui srengei bujinani belai kena important kwangma revelation no ulta pulta phurungbayo hakeno podre pod daka ama kaitor pu hai kaitor pu podre pod roksok phaimani hinge kwangma motharogono obono phurungnai rogo bujiui nainani bu naiya age tei tamanai bono phurungna bu naiya Jeng revelation phunukjakmani no jeng buji kangke jini Kristo langmao tei bo jeng phanrogui kaitoni samung no jeng khlainani sakthari mana abo jini bkhao ok sawan ge phaidi jeng hani hai chapter 5 no jeng wansok layana ge oro jeng tei nugu John phunukjakmani to John Jisu Kristo bai phunukjakmani ge John je phunukjakmano suidarikmani garo jeng nugu John bo kapmani bo jeng nugu verse 2 afro ang suari phan gnang khoroksano nukha bo hai hnei sotonei saklaikha sabo silrokno swkagui o bijapno phiyokna chuk verse 3 a bijapno phiyogui naiui mannai khoroksa phano kri chukna ho biya sangsaro biya hatolo biya geseng verse 4 a bijapno phiyogui nainai abotui chuknai borok khoroksa phano kri kri ni bai ang slugui kapkha verse 4 okay phiyok manai o bijapno phiyok manai khoroksa phano sikri ani bagai boma kapkha slugui ma kapkha jeng oro o bible verse ni mote jeng nugu o bijak belai kano nangkuk mani belai kano important kaitoni buskango ba kaitoni sing asuk thaimni buskango o bijak tei oro jeng suwari rok khorang kotor bai saklaimani jeng nugu seba mono kholok manai usil bujano seba kholok manai tong naine be khorok sapana kri o kholok manai o sangsara khorok sapana kri keseng jeng wansugui mana omahike John belai kena omno kholok mani nangjak mani omno borok munisho omno kholok khangke borok munisho ni bagi belai kena mane tumanai belai kena kaham nai i khorok sasuk abono kholok ma khangke tabu grundi neng mengsasuk bakso mankha piaba bono koisa kholok manai sikri tau u bakso rang paisa kwangma tongo rang kwangma tongo piaba rang ni bagi sineng mane rang kri ni bagi neng masalia manunglia oma hing tongkha piaba u bakso rang kwangma sitong gebono neng khorok sapa kholok ro phaimalia gebomo hai matong no oma hai no oma belai kena tumanai belai kena dukho ba kosto nengar siwis tong oro rang tong hai pun kholok maya Kete belai kena mo bekha kosto nangnai oma hai na John Apostle John bo sia u bijabo tma tong hai pana bo siwo u bijab belai kena nangmani abo tamanai kaidoni yagra bekhago abo bo nugu kaidoni asuk thaimni yagra bekhago ke omno kholok ma khangke borok mundi shoni bagi belai kena hamnai bono piaba koita khoisa kholok nai sikre hani bagi bo seligi kapkha nisa kebo omno kholok manai
English also sawo, there's no worthy to open the scroll. Korok sapana, bono kolok mana kolok wani, temana qualified borok kri. Bono kolok wani qualified borok kri. Hai bagai bosol gui kakak. That personally, जों बेलायखिनो wan sokjaknai abo जों सोलोगै गावनि नांगौ बफ्रो tabuk sini borok mane tabuk ni jorani borok rok jepro nung mothangjakmani kokno bujinani khomota kwrwi ba bujimai yang tongkha ba amno u problem no nung solve khlaimaya apro borok rok सोलोगै kathai tamane male molbrum brum ni langma ba salvation maya ba mothangjak yangke nung morkeu soknai ani bagai borok rok bono solve khaimi yangke सोलोगै kathai te chौनुखुंनि borok rok no जों mothangmani langma ba molbrum ring langma borok maya abono siwani ba manani sakthariya borokni bagui जों सोलोगै kathai tamani male जों siwo borok morkeu klainai te srapsa tongkhangkena tamani male जों bopro thuisia te o sangsaro जों srapsani bagui again number 2 personally जों सोलोगै kathai जों Bible no जों बुजिया हंके जोंनि langmawo जों Bible no बुजिया हंके जों कायदनो गावै जों साथाय आनो बुजिरodi Pandodi bujinani pandodi mokol khulogari riu nugwani siwani gyan rodi omai kisen सोलोगै kathai number 3 जों borok rok kaitoni kokno khanawani bagui mungsana borokni thani mane interest krei nini kana gini borok rok borokni bagui जों सोलोगै kathai age borok no kaito borokni khulogui rogano ete kaisa jepro जों sumsok khlaimano thagimaya kaito no manmani yagulobo जों sumsok no जों yakar sogi romaya apro जों सोलोगै kathai o sumsok no yakarani ano phandro jadi ano phandrodi o sumsok na ang yakar manani jepana sumsok ge जों kaito जों no subawana ete kaisa o sangsar engkha belaikana hamya o sangsar hamya bai kepleng corrupt borokni bukhabu hanya ge o sangsani bagai जों सोलोगै kathai tamamle kaito ni samang tangjaktheng hnai kaito ni hani bagai borok rok wasogya hanya rang puisa bahaike mano hanya phanung tongtheng samang hanya phanung bahaike ang rang aje mano bosi tabuk batai laija buino thokai uide buino hanya khaide ang ganang khana paikya ang man khana paikya hai bagai o sangsani bagai जों सोलोगै kathai kaito ni samang tangjaktheng hnai omona Apostle John bo सोलोगै kapka tamani bagai o bijapno koisa kholok manai borok qualified chikre ye kholok maya ke borok munisho mungsapana mane manani tongmani kaitoni kokno sinani tongmani bono sia angsinai hani bagai omo belekana nangmani boy nangmani bijap haibana koisa kholok manai sikre hani bagai bo सोलोगै kaka te aro जों nugo ang poripine जों hani hai kibe thangle pisna verse chapter 5 verse 4 by 5 no a bijap no phiyogui nainai abotei chuknai borok khorok sapano krei ni bai ang सोलोगै kapkha hake okra rokni bere khoroksa ano hai hnei saka ta kapdi naisukdi juda bosongni singho Daud bosongni a borok kotor bo kaplai engkha hake bo as
asil kaisni no sekagui a bijab no phiogui mano oro bo a kabui tongpro tomangka tabok koroksa suwari phayi okra rokni bere जों chapter 4 जों सोलोंखा 24 জন okra মানে asuk thayung kaitoni asuk thayung no kitingui 24 ta asuk thayung tongo aro okra rok achokjak okra rok khadino muito tongbaina smai katalni smai kasani knunui ni mane achai katal ungjak borok kristono manjak borok achokjak smai katalni 12 jon smai kasani 12 jon okay anyway oro o 24 jon ni bisingo khoroksa hai hini saka takabdi manole takabdi Daud ni Juda bosong ni singho Daud bosong ni aborok kotor bo keplai engka hake bo asil kaisni no sekagui a bijab no phiogui mano Daud bosong ni sabo Daud bosong ni abo Jisu Kristo Daud bosong bo singho hai bo singho nge bo kaisi bo khulok mawani bo khulok wani chugu bo khulok nai abono nge abo Jisu Kristo no samani ko bo Daud bosong borok bo khulok nai tabok sebabu abono khulok mana tamane Jisu Kristo bo chugu bono khulok wani seba borok no phiok man suari bu phiok borok no sumsong ni yakni phiok maya soidani yakni phiok maya subrai Jisu Kristo borok no phiok man o sungsani borok jung saksa bu yogi maya tamake subrai Jisu Kristo simise sungno jukno hani phiogui mano hani bagai kaito bo borok ngui o sungsaro achai phaikya tomani hule tei koisa borok no sumsok ni yakni ba soitani yakni phiok manai kwrui hani bagai bo sungsarni chukno hani sungsar ongkai phaikya hani bagai Isaiah chapter 9 verse 6 obo chungnago chungno khoroksa charai chini thani rojaka bo boni bangra osi bebak ni samungno bok sawi rojaka gete boni mung sungsa sa bo kama sungsa bo counselor bo keplaisa kaitor bo molbrum ni kaitor bo khaksangni raja khaksangni bugra nisen aro sungnubu jet ucharai ingka Jisu Kristo ge Jisu Kristo achai phemini ingka jungno sumsokni yakni soitani yakni phioknani bagai John chapter 1 verse 1 obo sungnubu Sri Sitio kok tongo o kok kaitor bai te o kok no kaitor ni sungnubu get verse 14 oke o kok bahan ngi achai phaikya ge obo subrai Jisu Kristo ni kok o silno sakakwani ba phiogwani abo subrai Jisu ni yago simise phan tongo ba bo simise abono phioknani chukja je kaitor mungsa boni thani sumsokri borok ngui kaitor borok ni bwsak ngui phainai Daud ni bosong tei orosau singho Juda ni singho boni je ni thani kaitor ni phan tongo bo simise umno us sil bujakno khologui mano ge haini bagai Jisu Kristo bo kholoka te bono singbai bebak ni lobjaknani bono chukja jengbai lobjaknani jengbai tohanai borom khlaijaknani borok munisho bono praise khlainani bono chukja Kristo no jefro sung mano bo mechen mani jeng mechen mani jeng bono man kangke bo mechen kangke jeng bo mechen mani no klai Jisu Kristo bo keplai engka nge bo thuyui bo sumsok mane kuthui no mechen kha haible bo soitan no mechen kha bo thuima bai omo haikeno bo molbrum ni keplai engi tongnai
bo thৈमाने bo kechenia tomani male bo thৈमा baise borokno sumsokni yakni phiogo ge bo kaplai ningka tomani male boni bagisi bo phayo bo kaplai ningka John chapter 16 verse 33 was our o sungsano ang mechenka tau narok khaksangni tongdi narok ni thani khaksangma tongnai ang sungsano mechenka sungsaro narok kosto tekto manai haibana khatungwi tongdi niboni sakri rokno sau bo tomani male ang o sungsano mechenka hainai Jesus Christ John chapter 16 verse 33 wo gete na Revelation chapter 5 verse 5 hainai hayang porifina oro hake okra rokni bere khoroksa ano hai hnei saka ta kapdi naisikdi juda bosongni singho Daud bosongni a borok kotor bo keplai engkha hake bo a sil kaisni no skagei a bijap no phiogei mano bo a sil no sebai u sata sil tongmani bono bo sebai bo phiogei mano lesson ang pilana saka chapter 6 chapter 7 or rogo chapter 8 bo sil no sebai khulogei aro jeng tma besa beskango tma sal tma bo ma hai sophaine abono jeng samani no henge jeng jepro chapter 6 no chapter 7 8 no surungo 9 rogo surungo jeng apro jeng bono sinai tma bu aro tong then jeng behaina Kristoni bisingo jepro Kristono poito klai omahaino jeng Kristoni bisingtei jeng Kristoni phanbai jeng o sungsani kosto tekto wofana jeng sungsano mecheni mano jeng thui mano o sungsaro haibana jeng sungsano mecheni mano bahiki mecheni man jeng thüinani no kiriya kaidoni kokno pirkha borokno muthangai manka ang thüibano jeng borokno kaidoni thani tobo khangke omahikino jeng sungsano mecheni mano sungsani kosto tekto jengno tomanai bathagroi meya kaidoni kokno pirnani nung kaidoni sungsano kirima bai kaidoni kokno pidia ke nung chenka piaba nung bono kiriya wai kaidoni kokno piri tongkha pirkha bororo mo thangjak baikya kaidoni thani phaikha phola mo thangjaka kene nung mechenka Bible sawo sungsani borok hamya rok borok srapsani bagise borok keplai ke nukjago srapsani bagise piaba jeng ke molbrung brung ni bagai antichrist bu srapsani bagise jeng job onugu job srasasi soitan job no kosto ropai mana haibla boni pore kaitor bono kwangma ropai srapsala kosto ropai haibana kaitor permission roma bai jeng chapter 6 obu jeng omahikina nu ke tabo jeng Kristo bo kosto tektoni bising tui cross Calvary cross tui bo soitan no mesenka sumsok no mesenka omohaina jeng Kristan Jesus Kristoni besaro bahaina jeng kosto tektoni bising tui kosto tekto tongphano jeng soitan ba jeng sumsok no jeng meseni mano jeng meseni mano Psalm number 129 no khulok lene phadi Psalm number 129 log mon 129 kisah kolok ang porisnai 129 paithak jora teman jeng aro jeng nugu Israel rok ni kenang rok no kebengei suriman rohaini sabo cerai puruni simi borok rok ano satok kha hnei Israel rok okok sathun cerai puruni simi borok ano waire wai satok kha haipano borok ano mecenei manliya al cuainai rok ani phikungo
cuwaikha borok kolokma khe albaikha subrayong wngkha soi bus khlainaisa bo borok khamyarokni dwkhwi sachukha sionno naislenai rok ma lachi thung tei ma upilthung borokni nukhung sakani samhai torsaya sinino mwanai thangthung abo ranai sani bagwi mochom drop phano wngya khanai sani bagwi bo motha khadrop pungya khanai sani bagwi bo motha khadrop pungya lama twi lainai rok subrayongni hamari norokni thani tongthung जों nono subrayongni mung bai hamari rwo garo जों nugo borok satogo haipano borok mechen maya mechen sok maya so satokmani sok phainai haipano borok mecheni maya keseng जों kaplai Jisu Kristoni bisingtwi जों kaplai tongo Israel jati ba Judai rok borok kwbangma jorao borok buibai kosto tekto satok kosto tekto ba rojakha haipano mane kubun dofani borokno mechen sok maya tabo bunai mechen maya borokno tomangle kaitor borokni loge tongo bok Israel rongka kaitoni bwsa tabok Christian rokni udaharon smaikasamo Israel rok jeproprono borok payo omo haikeno जों kwbangma omo hai जों nugo Jacobni jorao जों Genesis chogo porikhanke जों nugo ke जों Christian rok जों soitani phanno जों mechenei mano जों mechenei bo tongo Roman chapter 8 verse 37 no haini so जों kaplaisa जों mechenai English so we are more than conquerors through him who loved us Jisu Kristoni bisingtwi जों kaplai nai rok जों boino mechenai rok जों sano mechenai rok 1 Corinthians bo omai kene sawo जों kaitor ba Kristo जोंनो kaplai saklai kaitoni phanbai जों kaplai ngui mano haini bagwi nironi bukha udru tangdi ne apostle Paul Corinthians no samani dong Kristoni bisingtwi जों kaplai ngo Kristoni phanbai जों kaplai ngo omai kabangma Bible जों nugo nirok poringamano 2 Corinthians chapter 2 verse 14 1 Corinthians chapter 15 verse 57 to 58 1 John chapter 2 verse 14 1 John chapter 4 verse 4 omai kabangma aro sajak dongo tomani male जों sano जों mechen mano kaitor ni phanbai Kristoni phanbai nge mothani bisingtwi mothani motha wo pham tongo जों sano mechen mano hari जों hai thanglai fैसिनाय dini amo Phunukjakmani chapter 5 verse 6 nang pornai do verse 6 rohaini sawo afro a magbrei rok by te okra rok by chorsa rekerjake mera bwsa masano ang achuk thayong kacharo bachajak nukha a mera bwsano bwtharjakgwi phaijak hai nugo aboni bokrong kongsni tongo mokol bo kolsni tongo a mokol rok wngkha swngchar gwnangwi rohorjaknai kaitoni phola kaisni rokse oro जों tomano phika oro जों nugo mokol gurijak borok mokol gurijak haibla tomaho afro a magbrei rok by te okra rok by chorsa rekerjake mera bwsa masano ang achuk thayong kacharo bachajak nukha mera bwsa nukha boni mokol tomane satda bokrong tongo
mokol kolsini tongo te fola kaisini tongo ge osung saro boro horja to o merani bokrong kongsni hable mokol bokrong kongsni ke bokrong pilis kang mokol tongo bokrong tong ke bokrong no skang wasuk laisnai bokrong tam bokrong ingka phan no bujok mani phan bokrong okay je prono bible phan no bujok mani nge keba phan no hosne phan no bujok mani oro sam number o chung boni example chung nai ni ka kinduk nai sam number 75 pai thangani sam number 75 tumule awa just ani kok ni ya chung bible on na liwana bokrong no chung try na kabang kuk na phan no phunuk mani ba phan no sahor mani chung no 75 Psalm number 75 lok mung 75 verse 4 to 5 4 and 5 and angko kotor sanai rokno hai hnei saka ko kotor ta sadi borok hamya rokno hai hnei hanka nini bokrong ta ti sadi nini bokrong no ta ti sadi te gunda rak roi gudna rak roi kok ta sadi geseng oro temanuk jeng temanuk bokrong phani kok samani nugu ke bokrong tati sadi nini phano ta phunuk di amon kok verse 10 o bucheng nugu verse 10 ang purne ang borok hamya rok ni bokrong no tan subui painai tamoke sutrang roke disajak nai borok ni bokrong no tan chui kibini mane tabu niro phan phunuk khangkai niro no tan chui kibinai jet borok kecang ke tongnai sutrang ke tongnai bono ke angti sanai ni samane sing nugu ke oma hai ke kabang manu sing nugu niro pori ni mana jini ang pori wani jora kri Psalm number 22 verse 21 ogu ukok no sawo bokrong ni kok jeng nuk nai ke bokrong ke phan no bujok mane kete kaisa cabok jeng thanglai sina mokol o mera besani mokol kolsini haibla kete kaisa bor oro thangmani sikang sat bokrong kolsini mokol kolsini te fola kaisini haibla ge o sat kaisini temano bujok kaisini ka perfect number kaitoni number soinke soitani number kaitono srungmani soiso sisiki jeng saimano soitani number ani bagai kaisni bokrong ke kaitoni phano bujokmani kaitor bo jeng english bagi omniscient omnipresent omnipotent bo bebakno siu boni phan mane jotni boni phan bo phan tongo khaya bonus phan gete kaiton ka tabo almighty god here is an almighty god boni babagni phan boni tongo je phano bo khlai mano bo je phano bo siu bo je phano nugin tongo omhai ke boni kaitor babagno nugu ang no alpha ang no omega mane ang no yapang ang no butsu jeng Phunukjakmani chapter 1 verse 8 osengdu jisuni o mera busa mane jisuno bujogo jisuni mokol kolsni mane bo bebak no nugui tongo bo siu nugu nang nuk buin kawa nuk yake klai tomana bon nugu nini bikha bising tin nang wasogui tomana bon nugu ani bagino kamang ma jora wona Jisu Kristo osung saro tongpro farisai rok podre pod bising bikha bising wasogui tomana Jisu Kristo siwino borok no jawab ro nirok saiman baina tomana Jisu Kristo borok toma wasok tong dema uddesyo nawe toma wasogui borok Jisu Kristo no koksung abono bubosiu ani bagai
Mane bo ni one sok mane bukha bai one sok mane haikena Jisu Kristo borong no uttor mane senglo. Kai Kristo bebak no nugo siwo. Get te fola o mokol kol sini fola kaisni nobo o sengsara fola kaisni rohor jaknai abonobo bujok mani. Tamane male Jisu Kristo thangmani yagulo o fola o sengsaro phainai obongka Kristo ba kaitoni fola ge bo Jisu Kristo folani bisingtui bebak samangno khlainai boni folani bisingtui angke bo thui thangmani yagulo fola kathar jeng samang chapter 2 o jeng nugo fola kathar o sengsaro phaimani angke Jisu Kristo boni sagri rong usaka nirok Jerusalem ni takotuldi jefro fola kathar phainai apro nirok sengsar gananggai pilas kang Jerusalem Judea amchoy te bebak jagao nirok ani kothma kahamna nirok pirnai nirok phanmanai u phanbai folani phanbai nirok pirnai ni jeng samani nugo ke kaitor subrai bebak no nugo kaisana phona kariabo bebak no siwo bebak no nugo te bono o sungsano boni fola kathar bai bot mo khlai dong mane lead tiduli dong bebak samang no bo siwo ke haine hai mokol kol sini te fola kaisini borok ekloge na borok tongo fola kathar subrai bai rohorja boni bisingtui no motha jeng samani jeng Samung chapter 2 verse 8 of sunu aprono motha fola kathar pai pro Pentecost day aprono motha chengka ge salsa motha painai go motha pai bai ke motha painai jefro Jisu Kristo phaio fola kathar tisait langjanai bono poito phalane robu tisait langnai fola kathar kri khan motha bu kri kha motha no naikol nani bagise fola kathar o sangsaro sophai mane tongphai omonka fola kathani samung motha no naikol nani motha no tor nani motha salsa haine hai kipili langjak pinai ke phadi jeng tabok thanglai bisnai jini texto Phunukjakmani Chapter 5 verse 9 by 10 9 by 10 nang poriwana apro mera sorry borok hai hnei rejab mung katal tangsa rejab laikha a bijap no yago nawi aboni sil rok no sekak na nang nung se chuknai tamni hinba nung buthar jakha hake nini thui ni jarui jo to bosong ni jo to kok ni jo to dofani te jo to hani borok rok no nung kaito ni bagui paikha nung borok no chini kaito ni samang khlai rna bagui bugra bosong ni ochai snamkha hake borok hakotoro bugra ngai aro jeng nugo borok hakotoro bugra ngai you are worthy to take the scroll and to open its seal nung no o bijap no toinane chukjak te nung no bono phiok nani bo chukjak nisa subrai chini bagai muthang maronai subrai ni phan baino jeng muthang jago bono chini bagai phan bo thrimani no chini bagai phan bo thuyei sumsok no mechenkha chini sumsok no sukha boni thuybai jeng Samuelo second Samuel jeng omaike nugo David samani nung no ani okay English by policy nero
the God of my strength in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my shield and the horn of my salvation. नोंनो आंनि बागै आंनि मोथांनायसा बख्रं माने निनि फानबायनो आं मोथांजागौ. My stronghold and my refuge. My Savior, you save me from violence. My Savior, my stronghold, my refuge. माने नों आंनाव मोथांनाय, नोंनो आंनाव फियकनाय, नै हामाने. जों फला गोथार जोंनि थाखाय रफायजा ओंखाय फला गोथार जोंनो फानदावो जों गप्लाय ओंगै दंगनि. जों मोथांजाक माने यागुलाबो कायतनि फानबायनो जों गप्लाय ओंगै असंसाराव दंगैबानो. मोथांनाय सुब्राय जिसु गप्लाय सा कायत बनि फानबायनो जों असंसाराव गप्लाय ओंगै दंगैबानो. गे जों मैथनार थाय सुब्राय जिसुनो जों मानखांखे दाबुक सुब्राय जिसु साता काइसनि मकल कल्सनि मकल दंमाहाय जों खृष्टान रक जों मा जों नुबै नुगियानो जों नुगनानै जों दाबुक ख्रिस्ट बेबागनो सिमाहाय अबको जों बेबागनो सिया हायफोनो जों संसारनि बरफ नुगियानो जों नुगैमानो संसारनि बरफ तमानो नुगिया जुगनो हा नुगिया जुगनो हानि तंमंनो सिया o संसारनि नों तरजा कुगै दंगो जुगनो हानि मानैनो वासकनानि रोंया कायतर दागे मानो ख्लायमैया तमानि बागै जुगनो हानि मानैनो नुहैया ख्रिस्ट सामानि दे पल बसावो मा जे जुगनो हावो जों सकात मानाय बा जों बरम ख्लायजाकनाय o संसारनि बेबाग आबो गानाफानो थांमाया निजे संसारनि बरफ बनो नुगिया जों नुगु o संसारनि मानैनो बरफ तरजा कुगो जोंखे o संसारनि मानैनो तरजा या कबै ख्रिस्टान तमानि बागै अमो स्राब सांखे बाय थांनाय गे जों नुगु तमानि माले काय ख्रिस्टनि फला जोंनि थानि तंमा बाय काय ख्रिस्ट बेबाग नो नुगो फियाबा जों बेबाग नो नुगिमाया हायफाना ख्रिस्ट जेसुक जोंनो फुनुगो आसुक जरतै जों नुगो हानि बागै जे पल नुगै बेबाग नो याकाय रखा हायबानो पल नुगमा हायना आं नुगना हाया आने पयतो आं जिसु ख्रिस्टनो जेसुक याफारि रवै आने साकनो आसुक नो जिसु आनो फुनुगनाय गे जेसुक बो आनो फुनुगो आसुक नो आं नुगनाय जों bomo kaham bomo hamya bomo chukjakuk bomo chukya bono busung siruk engai phayo phola kathani phurungmungbai phola katha bai phunukjakma bai phola kathani bisingtui जों nangmani kahamkuk manino जों नु ge jisu christoni te phadi hani hai kibil thanglai pisna ani ai chapter 5 verse 5 and 6 nang poripina rotiksa जों wansok jangnai tongo 5 and 6 na amo जों baikya hai ba aro जों hani hai thanglai pisna oro sawo hake okra rokni bere khoroksa ano hai hnei saka ta kabdi naisukdi juda bosongni singho daud bosongni a borok kotorbo keplai engkha hake bo a sil kaisni no sakagui a bijab no phiyogui mano apro a magburi rok bai te okra rok bai chorsa rekerjak ke mera busa masano ang asuk thayong kacharo basajak nukha a mera busano butharjagui phaijak khainugo aboni bokrong kongsni tongo mokol bokolsni tongo a mokol rok ungkha sungsar ganangui rohorjaknai kaitoni phola kaisni rok o mokol rok ungkha sungsar rohorjak chuknani rohorjaknai sungsaro phola rok neisa ke jisuni omno sung sithai
जिसुनि कायनै इमेज दं नियाखैबा कायनै बाबायनै सिजाकनाय बा दं इमेज जों बोनो बुजिनानै हिंखे फला गोथार पद्रे पदखे सामाने बा फुनुकमाने बाइबेलाव जों नुगो तबो पिलावनो आं साखा जों नुगो जोंनि परिमानि जागा आरो जों सिंह नि कक नुगो सिंह हायदे सिंह गेटिक verse 5 get tikasha mera हायदे मेरा ख्रिस्टनो सिंह बहनो मेरा बहनो माने माने कायनै सिनेमों बा कायनै मोखां टू इमेज verse 6 ओके मेरा बसा नहीं जों उन बाहायके तब कायनै बनि सिनेमों बाहायके तब ग्रोंदि पुलिस कां जिसु ख्रिस्ट फाइमानि का मेरा बसा हायके फायु कोइने ने लैम द लैम मेरा बसा फियाबा जेप्रो बो किफिली फाइनाय आफ्रोके सिंह हायके फाइनाय सिंह बेर किरि संसा मेरा अंका कोइने ने माने तमांनाय जों मेरा बसा सिबले कोइने ने बुइनो बमुंसा हाया खलायमेया अमहाय जिसु अमहायकेनो पिला फायके कोइने ने गुवानो आचायै बरकनो फियकनानै बागै मेरावो मेरानि थाने मेरा बसानि थाने जतो थांमोना फियाबा सिंहनि थाने थांनैया किरि संसा अमहायकेनो बो बुस्थुंगनि फायनाय बोनो पयतो खलायरकनो बो बुस्थुंगनि फायनाय सिंह हायके फायनाय नै साव गाहायनि बागै इजराइल नो बसाखा निनि काइतो Hebrew chapter 10 verse 30 वो हायनि सो गोथां कप्लाय गोथां काइतर बाय गोथां काइतोनि बसकांगो बासानान ले किरि संसा से निसो Hebrew chapter 10 verse 31 सिंखाना आं मैतो मासोलिया हायबा 31 इंगा कबा 30 आरो जों नु किरि संसाना तमनले बो सिंह हायके से फाइनाय किरि संसाके बोनो पयतो खलायारो जिसु ख्रिस्ट जों नुगो बो जों जेफ्रो बो पाम सानडे जों खलायदे पाम सानडे आफ्रो बतमा गादावो गासावै जेरुसालेम खाव जेफ्रो जेरुसालेम राजारो खाव कराय कुफुर वो कावैसे खाव हायपनो बो गादा माने गादा तामो कोइने ने फुनुकमान फियाबा बो जेफ्रो फायो जों बाइबेल खथामोन नुगो बो कराय कुफुर कावै बो फाइनाय नेसो राजा ngै आफ्रो बनि सय रूप बोनो पयतो खलायारकनो बो बुस्थुं फाइनाय पिलेस कां टिकेसे अमायके जों गोबां मोनो नुगो माने उदाहरण आं अबनो साका बनि कायनै सिनेमों इमेज कायनै दं बो पिलेस कां फाइमानि गैना कताल हायके फायो फियाबा बो तेइसा फाइप्रोंके तमानाय सेंक्रा हायके बो फाइनाय मेरा बसाबाय सिंह बो मोथांमोनि बागै बो मेरा बसायके बोथार जाफायका अरो जों नुगो राथार जाकमानि बा बोथार जाकमानि फियाबा बो थांसावै थांफैका गेतेइसा फाइबाने सिंह हायके जे जों नुगो आबेल बा केन याफारमानि जेफ्रो आबेल याफार मेरा न राथारै राफोर ओ मेरांका जिसु ख्रिस्टनि सामप्लि जिसु ख्रिस्टनो फुनुकमानि get जों नुगो आब्राहाम बनि साजला खरकसा आइजाकनो माउन्ट मराया उतलांगै राथार बा राथारै बारकनो नायमानि बंका जिसु ख्रिस्टनो बुजकमानि आइजाक अंका जिसु ख्रिस्टनि सेदु get स्माइकसावो ओल्ड टेस्टामेन्टनो बरक टाबरनेकालो तमने एटोनमेन्ट देवो मेरा राथार माने आबो जिसुनो बुजकमानि जिसु अंका बरक नि बागै मेरा बसा तियार खलायजाक तमने मले मेरा राथारजाक माबाय जोंनि सुमसक नाकारजाका जों आइजाया 53
verse 7 to 8 porikin jeng aro nugu bo mera besa haike lang thangjaka rathar jakani bagai ge bo aro jeng nugu teibo chapter 53 verse 5 ni simi 8 jora porikin jeng aro poriskar ke srai srai kan nugu sini bagai kost ongka sini bagai bo bujaka togjaka krosoro jaka jengke hamsaka amai kebe jeng nugu sini bagai bo Calvary cruise otiga ge John chapter 1 verse 29 was how aro John the Baptist ronai bo hai ni so iko nai singde kai to ne mera besa bo se sengsani sumsok no ruju itlangnai ke bo singno phiok kha boni thei bai ke bai tabo sing 13 no thanglais nai chapter 5 verse 13 jang poribono hake ang chukno hawo hak kotoro ha tolawo tei tuizlango tongnai jo toni bebak sengsar ganangui bebak tongnai rokni khorang khnakha borok hai hnei rechap laiei tongo a achuk thayungo achugui tongnai te a mera besa molbrum brum borijagui lobjak thung molbrum brum chungsasa ke kaplai engtheng oro chung nugo chukno hawo ha kotoro ha tolawo tuizlango tongnai jo toni bebak sengsar ganangui bebak tongnai rokni khorang khnaka borok hai hnei rechap lai tong borok rechap lai tong जों sini sumsok susajaka जों बबाय मोथांजाखा बबाय फियकजाखा हानि बागै जों खातुंगुइ तंथगुइ जों तंनानि कक bo pilas kang जोंनो फायै जोंनो चिनि बागै Calvary cross थैके फियाबा bo तैसा हानि हाय सिंह हाके फायफिनाय जे borok bono poito khlayanke belai keno kiri sengsa jora sal borok ni bagai gnai piaba je borok bono poito khlainai borok ke borok afro khatungui tongthogui bono naisingui tongui mano tei kisisa paithakni tabuk chini tabuk जों bono poito khlainai rokni samung bono kisi sawi paisinai chapter 5 verse 7 is 14 jora abono जों haini hai pore pike जों nugo aro जों nugo 24 jon okra rokni tei suwari rokni tei temanai borok suwari bai u 24 okra rok borok subrai no sengsa khlaiui mane mera besano lobui resalai tongmani जों nugo age borok yagra bkhago achuk thayangni yagrao borok kaitoni yagrao borok achokja 24 jon okra rok borok chapter 4 bo जों nukha borok wngkha smai katalni 12 jon yakaba smai sani 12 jon mane smai katalni bai smai kasani kubui ke mathangjak no bujok mani jotom smai katal bai smai kasani mathangjak no bujok mani borok toma khlai dong chukno hawo tei abono जों असंसारो tongpro khlai thai chukno hawo khlai tongma haino जों असंसारो bo khlai thai aro thangyasakan so aro जों borongni character toma khlai tong aro जों nugo ke bono kisisa wansogui जों pailaision kisa kolok wngkha haikona abo important 24 jon okra rok borok u mera besani yakungo kalai khulumlaijak
Jepro mera besa bijap no nawo borok boni yakungo kalai khulumlaijak mera besani. Geseng omo haino Jisunu yasak nairo जों दिनै sakno boni bono जों boni thani khalai जों khulumthai. Tamani mele bo जोंनो muthangka boni bebagno phan tongo bebagno khalai mano bono जोंनो phan roi mano. O sungsaro जों kaplai ke tongmani bagaibo. Jepro जों jugno ha thango aprobo जों omo haino khalai tongnai. Ge tabuk ni simino जों khalai thai. जों sakno boni thani yaparoi bono bugra bono bebagno nokphan bono ronai bono ano osungsaro rohnai bono ano naikolnai bono bebag mai जों jini bukhawo nasok thai. Tamane जों jugno hawobo omo haikino tongwini aproke to srai bebagno nuknai ge abono karite mungsaya. Haipano tabuk ni simino जों omo haike जों jini bukhano wasogoi जों boni thani kalai wi yapari bebagno rothai. Jete aro जों teibo nugo aro borok ni thani tamjaknai mane kham tamjaknai ba totro omo hai tongo tei borok ni thani rangchakni balls rangchakni manei tongo angke satrai motom omo hai rok जों nugo. O 24 jon okrarokni yago. Ke satrai motom o tongo satrai motom ka bono जों khulumoi ba bono borong khlai mani. Ge omo haino chini जों Christian rokni bagui जों bono surithai bono khulumthai boni mungno जों sasa khlai thai. O sungsaro tongsak जों thangye sekang o sungsar bo tongproni simino जों abo khlai thai. जों bono boni munglobui bono जों sasa khlai जों tongthai. Ke te oro जों nugo verse 9-10 no जों porikha borok lobui borok rwchamani o sungsano tabok rwchamang podre podkhe rwchalayo haing layo Jisu mung kheno paikha. Haipano जों wansok thai bomo haike bo lobjaknai. Lobjak boni mung lobjakteng bore jakteng obono teuise. Haino ang tabok जों Kristani rwchamang snama manirok nuka rwchawani bagui simi mwsawani bagui simino. O koikta kwbangma meaningful bo tongo haipano mwsalayoni bobai kaitor lobjakno kaitor mung kujukde no content ema tong bono bo जों wansok thai. Jepro जों kubui ke जों boni mwthangjakmani boni kharyokmani kokno जों siu bukhawo tongthokma phaio. Ge जों bukhawo boni rwchabui mantau Moses rwchama hai. Chapter 15 verse 1 or haini sao I will sing to the Lord for he has triumphed gloriously. Ang rwchabnai boni mungno lobui ang rwchabnai. Je kubui ke kaito Kristo bai Kristoni hamjakma mannai ba mwthangjaknai borok bukha ni simi bo kaito lobnani chengnai. Ge bo butharjakma bai boni thei bai chini sumsok susarjakha. Barbano जों okokno sajakmani जों nugo. Verse 14 no poriwi ang जों thaglaisino. Magbri rok amen hunke hake khorok nuichi okra rok petap saklai laiwi mol brum tongplai nai sano khulum laikya. Oro जों nugo magbri rok amen hunka
Geboro petap sake mol brum brum u 24 okra rok mane teman sengaro kok borok bai lekha mani rok asik omong thayaba neisi okra rok neisi okra rok petap sake kelai leka nung kebu subraino lob nani जों सा खालायनानै हिंके जों सुब्राय जिसुनि थैबाय सुसा जाक माने नांग्रानाय बा गोबो के आसाय ताल जाक माने नांग्रानाय गोबो के फियक जाक माने नांग्रानाय बनि यागुलो बनि याकुंगो जों गोदाब सके खालाय नानै नांनाय बनो गोबो नो लबै बरम खायनानै हिंके गे जों आतात okra rok temanai okra rok tima hai temanai totro tima hai जोंबो tina nangnai half जोंबो tina nangnai माने bono जों बुखाबाय लबनानै जों नांनाय tei kaisa yago hongke boro golden balls amoni rangchakni manai ba takari bongke suri mane bono जों suri wei lobnaनै जों नांनाय gete जों बैनोबो जों बनि सामोन खालाय बैनो फला थै रगनो फला थैजाग रगनो जों बनि थाने तयबना नांनाय हागेना कायतने मो जों सासा खालायमाना अर नों गिर्जाबले रचा लायखा सुरि लायखा कावै रचा लायै मोसालाय दं थांलाय हायफानो नों कायतने कपिना नै sak फालिया वन सब्लिया ओके नों कायतनो जों सासा खालायनाय ओके ओ कगनो जोंनो सावो Phunukjakmani Chapter 5 नोंका seal aro meaning kaisa bijab tongo dolsa bijab aro kaisni seal bujak haipano bono phiok manai krei phiaba apostle John saimano oro belai keno borok muni choni bagi nangmani kok tongo phiaba omno kholok manai sikrei gebo kap kha phiaba suwari bono saka takabdi khoroksa phiok manai tongo bongka mera busa subrai jisu Kristo gebo phiogoi tabok chapter 6 ni simi ke sung srai ke nuknai u kais ni sil bujak tema aro bo man batmano aro tong abongka sini borok muni sini future bomo hai sokpainai aboni kok ge tini asung pairasnai paili suri pailesana bogra kaito no hambai ro nang sungno ni kok no phurung mani bagai kaito sungno bujinani tebo phandodi nini phola bai kol phaidi hini thani surisana tebo kaito chini dofa nono lobui tongnai rok bo kubui ke sia getei nono nini thani nono siniya bang ma tongko kaito bumung simi Christian bukmang ma tei Christiano phaimea bukmang ma tongko kaito jotona nang bujinani phandodi